Yebo, kunjalo, ayijiki ke uma isinje. Yey. Hayi njalo. Hoyoyoy, angeke nje ayikho inyanga ezilaphayo. Hayi, yazi inyanga ayizilaphi wemame. First differentiate whether uyisangoma noma inyanga. First differentiate whether ungumthandazi noma ungemelaphi. Differentiate whether you cast spells, ungumthakathi okanye uyalapha. First differentiate, ngizwe kahle angithi? Uma inyanga ingazilaphi, ngicela ukwazi ubani olaphe mina. Ngiyafisa ukwazi. Please. Ngifisa ukwazi. Njengoba ngekho nyanga njengami, I even do it live. If you can't, if there's an issue with what I'm saying, let's prove it. Tell me, bani onyange mina? Bani ulaphe mina? Bani? When you say something, back it up. Because we can. Mina, I can. And I can prove you wrong. Niphile njalo niyezwa. Danko.